Yeah. Tell me where the cash at. I've been on the fast track. Shorty want my heart, but I can never backtrack. I just wanna smash that, hit it, then I pass back. Shorty want my heart, but I can never backtrack. I just wanna smash that, hit it, then I pass back. Shorty want my heart, but I can never backtrack. I just wanna smash that, hit it, then I pass back. Shorty want my heart, but asik. Mana dia? Tapi biru. Lanjut. Nah itu. Assalamualaikum teman-teman. Kita hari ini nyoba galah lagi ya. Abi sudah dapat satu, alhamdulillah. Penglaris kita baru datang. Nah itu dia. Alhamdulillah lah. Mudah-mudahan hari ini jos lah ya. Ikutin terus, nanti kita mulai lagi ya. Airnya bagus kawan-kawan. Kita pasang 6. Jadi alhamdulillah baru datang udah langsung jackpot strike. Ini mulai goyang-goyang lagi. Abi putus tadi pancingnya. Buaya kayak yang lagi gitu. Nah, ini mulai goyang-goyang si kecil. Ayo mainkan kawan. Strike kedua teman-teman. Abi lagi yang dapat. Oke. Kedua ya teman-teman. Kita nggak lempar jauh, ini lempar di bawah ferry aja. Soalnya ferrynya masih jalan. Kapal ferrynya. Nanti kalau udah agak malam baru bisa lempar dalam. Lempar di bawah sini aja. Lumayan lah. Ajar lagi Bi. Strike lagi kawan. Sekarang kita yang strike. Alhamdulillah. Nah, kita lanjut lagi. Lumayan. Rame lah. Gua nol itu. Oh harus sampai malam, mau bagian lain bagian malam lah. Lanjut lagi kawan. Strike lagi kawan. Sempat videoin takut soalnya. Lumayan lah. Lanjut kita. Iya kah? Kayu ranting ya bujur. Saya dari gatannya nah. Lalu aja ya lo. Kita masih sore kawan-kawannya. Masih jam 4-an lah nih kurang lebih. Jadi kita sampai malam. Jadi kalau rame ya udah habis umpannya ya pulang. Atau kalau hujan pulang. Lagi bagus airnya.
ada ading anak munjun jar. Ada munjunnya mga. Mbak kayak apa? Kapan pakai munjun? Oh pakai. Posisi kawan airnya deras. Maghrib. Deras airnya. Sampahnya juga banyak. Masih jalan. Ini baru kita pindah ke sebelah. Sudah malam teman, tapi nggak ada derujutnya lagi, belum ada yang air. Airnya dari sedikit di pinggir. 2 jam lagi kita balik. Bisa dikerasil kata orang sini. Abinya sudah ngantuk. Nanti kita coba lagi. Tidak ada denyut-denyutnya lagi. Makin malam kawan-kawan, tapi jerujutnya masih sepi karena airnya lumayan deras. Jadi sempat bergoyang. Kelihatan ya, ada start di sana. Kita masih pasang 3, kita coba. Atau masih ada rezekinya. Babonnya belum ada. Teman-teman dari belakang juga baru dapat 1 sisa. Oke, kita coba sambung lagi ya. Strike kawan, nggak tahu nih baungnya warna-warni. Baung apa ini? Bukan baung nih. Apa dong? Apa lagi? Biuku. Ya oke lah. Warna-warni, mudah masih hidup. Lanjut. Hasil malam ini kawan. Alhamdulillah. Kawan. Kena lagi kita. Banyunya, airnya kada mendukung. Airnya kada mengungkung, keruh. Lanjut kita kena lagi lah. Coba lagi, gas terus. Lanjut kita balik kanan.